ang kaisa je khaina naio, jeta bishes khe je Greater Tripura je kok kanai, je Greater Tripura obo chwngbo somorthon khaio, jodio Greater Tripura mankhai kahamno. Oboni moddheo kaisa clarification wngwi nango je Greater Tripura bo bo state twi kaisa chini Tripura Greater Tripura wngnai, ebong bini bhugolik sima obo chwng prothomo je oboni je obo wngnani age obono chwng bhugolik sima khnanani naio. Obono prothomo actually ang jeta norokni thani clarification naimani je Greater Tripura obo actually chini ADC ni je obo ang mone khai chini ADC ni aota dinya, obo antorjatik kaisa matter. Obo Greater Tripura bisoi twi chwng obono clarification kisa khna khai chao. Honorable Chairman, since the honorable member has a lot of doubts about Greater Tipraland, I'll be more than happy to have a discussion tomorrow in this matter, because I think it is very clear that our demand is very much within the Constitution of India, and if there is any objection to anyone from the other side to a legitimate constitutional demand, then we should be more than happy in front of everyone to have a debate within the floor of the House. Thank you.